Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo ũmũnthĩ nĩ mũthenya wa 7 wa mwei wa 10 mwaka wa 2025. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku wa kelĩ wethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩkonĩ ya vilingi kwa nzĩa ya meko twĩthĩwa nake Teresia Mwende. Na mbee twamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kũkũlya amũika meyĩandĩkĩthye kula kwa wingĩ. Amũika Mombasa maikwatĩanĩa na IEBC kũthuthya kĩla ũmwe eyĩandĩkĩthye. Silikalĩ nene kwambĩĩa waki wa lelũ wa Ũkĩa kũthi Emali, ateti mayĩsũva Akamba makwate mbau silikalĩ. Ekali ma Joska na Kamulu kwĩsikwa kwĩthĩwa maĩsaa nyama sya mang'oi. Na waki wa kĩwanza kya Ithookwe Kitui kũvika kĩlungu kya 96 ĩũlũ wa 100. Vilingi wa maũvoo. Nthĩnĩ wa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa kula yĩla yĩendeeye, kwĩ kũndũ kũũtw'ĩka kana andũ nĩ anini ala ĩndĩ meũka kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Na ĩndĩ nĩkyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũũkũlya kana we wĩona nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma Akenya mateyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. We wĩona nĩ kyaũ kĩla kĩũtuma Akenya mateyumĩlya kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula? Tũma woni kana ũelesyo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaĩĩa mũno ũtalo mũnini wa ene nthĩ ala meyumĩlĩtye kũvikĩa oyu kwĩyandĩkĩthya ta akũni eũ ma kura. Aineena kĩkalonĩ kya ngwatanĩo ya amũika kuma syamanĩ sya ũlei, Kalonzo nĩwakũlya amũika meyumĩlye kwa wingĩ na kũtũmĩa ĩvuso yĩno kana kwĩkonĩa ĩmwe kwa ĩmwe na mĩvango ya kũseũvya ũtongoi mweũ wa nthĩ kulanĩ nene syũkĩte. Aikũlya ĩseso ya ũandĩkĩthya yĩtiũũkw'e vyũ nginya wodinĩ no kana ene nthĩ aingĩ mavikĩĩwe kwa nzĩa ya laisi. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Kalonzo nĩwakathĩa vitii wa mũika vaa Kenya kũkitĩa moalyũku ma ũtongoi, ateo nĩwamakũlya meyumĩlye kwĩkony'a na waki wa nthĩ kwa kũkitĩa myanya ya ũtongoi. You are young, the future belongs to you, but leadership should begin now. I don't know how many of you have realized that additional to the revolt in Madagascar, there is now an ongoing revolt in Morocco, led by Gen Zs. Yes. In Morocco. Yes. And so you see how our Gen Zs have inspired the whole world, not just the continent. Kalonzo akomanĩte na amũika aa ngwatanĩonĩ yoo ya amũika kuma syamanĩ sya ũlei, nĩwamakũlya mekũnye kwa vanene nthĩnĩ wa kwĩyandĩkĩthya ĩsesonĩ ya kwosa kura ĩla yĩendeew'e nĩ IEBC, aiweta ũtalo wa oyu wĩ nthĩ mũno na nĩwaĩle ũvika mbee wa milioni 3. He sensed some kind of lackluster approach to the whole thing. Yesterday we were on a trail to Kitui through Machakos, and we could see that people want this change. Yu enda ĩseso yĩĩ ĩtiũũkw'e nginya kũya wodinĩ no kana kũvikĩa andũ aingĩ mũno na kũĩkĩĩthya vai mwene nthĩ ũnatiĩlwa nza kana ĩtina. One of the things we should do is to demand decentralization to the ward level. Watu wajaribu wajitokeze, wajitokeze. But I think the mobilization by the Gen Zs and all of you guys is also important. You know, somebody should start that conversation. Just start it. Say, "You are not going to have my lunch and you are my friend if you are not registered." Between yourselves. Yeah, I'm not going to take you to lunch. And you know what? That other trip we're going to have, even dowry payment, these days are everything. A dowry, peleke nikalipe, nikaone wazazi, nikalipe dowry, okay? Sema hiyo bila kuonyesha wewe you have a voter's card. Tafadhali hatuendi. Alright? So this has to be a very critical thing. And if we do that, then you get your 3 million. Nake mũtongoi wa kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa e kĩkalonĩ kĩĩ na nĩwakũlya amũika makonywe nĩ silikalĩ nene na ila sya kaũnti nthĩnĩ wa ũthũkũmi na ũtongoi no kana meyake kĩ-ũkwati. I remember in the 10th Parliament, I had brought an amendment to the Procurement Act to allow for 25% public procurement for the youth of this country. That is what became AGPO later on. And Uhuru allowed it to go up to 30%. Do you know you don't need these tokens that you are getting from Kasongo? If we were able to get all the counties ensuring that all the procurement there is not given to their wives, their relatives, and girlfriends, you can help us actually hold those governors accountable. And these opportunities are what can actually turn the young people from becoming job seekers to job creators, doing actual business, putting real money in your pockets, and that accountability is one of the issues we would like to champion as the new coalition that will bring change in this country. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩĩwa namba nini ya ene nthĩ ĩsesonĩ ya ũandĩkĩthya wa kura, yu makundi ma mũika me mũamba na maovisaa nzamanĩ ya IEBC nĩmambĩĩe ĩseso ya ũtambũka sub-kauntinĩ syonthe kauntinĩ ya Mombasa kũmathuthya amũika kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũsakũa ndongoi ila syaĩlĩte ũsakũaninĩ ũkĩte. Atongoi ma amũika nĩmaweta kana ĩvinda nĩyo yĩĩ ya kũete mawalyũku na kũvĩndũa ũtongoi na kũmakwata mbau amũika ala angĩ mena mea ma kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. Angelina Musee nũkũtũelesya. Maineena na andĩki ma maũvoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi aa ma ikundi ya amũika ya Power nĩmamathingĩlĩĩlye amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, na ĩla nĩ nzĩa ĩla yaĩlĩte ya kũkwata mawalyũku ala methĩĩtwe mayũkitĩa kwa kĩlungu kĩasa. Sasa hii mahali tumefika kama nchi, mabadiliko ambayo tunataka, hiyo mabadiliko inaweza kuletwa tu kwa kuchukua kura na mabadiliko ya rais, kwa sababu unapoangalia kama mwaka jana vile kulikuwa kuna maandamano, kuna vijana wengi wamekufa na hadi sasa hakijapatikana. Na kama vijana tumeangalia tukaona badala ya kuendelea kufa, badala ya kuendelea kuteswa, badala pia ya kuendelea kuumia katika nchi ya Kenya, ni vizuri sana, kwa sababu ni katika kupiga kura ambapo tunaweza fanya mabadiliko ya rais. Tuliona yaliyotendeka last year na last year but one, ya kuwa tumejitokeza barabarani. Ikaonyesha kuwa vijana tuko na umoja, na vijana tukiamua tunaweza change a lot of things. So saizi ndo wakati, ndo saizi imefika wa kuchagua kura. Tusingoje last minute tukuje tupushiwe na wazazi wetu na mapoliticians ama na watu ambao wako na interest zao za kibinafsi. Nĩmakweta kana nĩmakwĩthĩwa maithiũka sub-kauntinĩ syonthe thanthatũ sya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya nĩmamathuthya amũika nĩ kana ũsakũaninĩ ũkĩte makethĩwa mena vinya wa kũalyũla ũtongoi. Ni ile kuwa kuna yale maeneo ya IEBC ambao bado wako kule katika maeneo makuu, hawajakuja huku mashinani kwa wananchi, na unapata pia kuna changamoto mingi. Kama sasa hivi ukiangalia, kuna watu ile kupata nauli ya kutoka kwa nyumba kwenda pale kwa kituo cha IEBC ni ngumu sana. Ndio moja ya sababu ambayo imechangia sana watu kutochukua kura kwa wingi. So na sisi tukikuja mashinani, tunaomba wananchi mtupe masikio, tuelezee, kwa sababu sisi kama vijana tumechoka kuuawa in the streets. Now we want to come out of the streets na kuhamasisha wenzetu wachukue kura, kwa sababu tunajua the future yenye tunataka sisi kama vijana iko kwa ballot, na tuta make sure tuko in the ballot. Na pia kuna vijana ambao wamesimama kuitisha viti hapa na pale, tutawaambia tutawashika mkono, kwa sababu tumechoka kuambiwa sisi ni viongozi wa kesho, sisi ni viongozi wa saa hii. Ũũ ũka ĩtina wa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa kura kwambĩĩsw'a kyumwanĩ kĩvĩtu, vala kũvikĩa yu ve na ũtalo mũnini wa ala mavikĩĩte kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Bali sisi wenyewe tujitokeze, tuchukue ID. Kama hauna ID, pigania upate ID. Kama ukishapata ID, kimbilia kituo iliyo karibu na wewe na uchukue nini? Uchukue kura. Baadaye ndo tutajua kiongozi baada wao kujitokeza, ama sisi wenyewe tunaweza jitokeza na tukawania hizi viti. Tumeamua kutembea na wao, tutembea na wao kutoka hapa Mvita constituency, twende Likoni constituency, twende Nyali, twende Jomvu, twende Kisauni, maeneo bunge yote ya Mombasa County, ili mradi tu kila kijana atokee, ahakikishe amekata kura, ndio wakati wa uchaguzi ukifika ahesabike kama mpiga kura. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, silikalĩ nene nĩyambĩĩsya waki wa lelũ wa kuma Ũkĩa kũthi Emali kauntinĩ ya Makueni, na vala kyathĩ kya kũnengane wĩa ũyũ kwĩ contractor kyatwaĩĩw'a Emali kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West. Atongoi ma Kenya Kwanza ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ evo mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩmaendeea kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza, mayathana kana lelũ nũũseũvw'a nginya ũthele nĩ kana kũtethya mwene nthĩ. Ben Musa wĩ na maũvoo. Maineena kavindanĩ ka kũvingũa waki wa lelũ wa Emali kũthi Ũkĩa kũũya Kibwezi, nĩmakathĩĩa President Ruto nĩ kwondũ wa kĩthito kya kũete maendeeo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kuna watu wanasema niseme nisiseme? Ati tunakuja kulaunch, alafu nisimame. Waambieni ng'o, shetani ashindwe. Waambie ng'o, shetani afanye nini? Ile inasimama si ya Mwengi na William Ruto na Kimani Ichung'wah. Ile ilikuwa inasimama ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Mnanielewa ama hamnielewi? Hii haiwezi kusimama. Tutajenga na baadaye rais atakuja, atatueleza kama vile tutafika huko Ukia. Mwende. Si siasa ni maendeleo? Mzee Rais Moi alikuwa anatuambia siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa nzuri, maisha mzuri. Si ndio? Sasa wale mnasikia wakiwa na siasa mbaya, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya uchochezi na migawanyiko, hiyo ni siasa duni ambayo inatuletea maisha mbaya. Na mimi niwaulize leo Wakamba, kwa sababu nyinyi na sisi tumekuwa kwa wakati mwingi tunaachwa nyuma kimaendeleo, kwa sababu tumekuwa watu wa kwenda katika opposition. Sasa si macho yetu imefunguka? Macho yenu imefunguka? Tumesema hatutaki siasa za ukabila. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ Kimani Ichung'wah nĩwaweta Ruto ta ũtethetye wĩa mwingĩ Ũkamba kũvĩtũka atongoi ala angĩ, aimenda Akamba kũtũnga kw'oko kwa kũĩmĩa ũũmwe na kũkwatĩlĩĩla silikalĩ. Sasa unajua, nilisikia siku ingine mkiambiwa, "Hai kazi." Sasa mnaitwa hai kazi na hakuna kitu mnaletewa, mnaachwa bure. Mtu akija kukwambia hai kazi, mwambie kazi ni ukienda kutembea kwa shangazi yako ama mjomba yako, unaenda na kitu, si ndio? Sasa si sisi tumekuja na barabara ya Ukia Emali? Si tumekuja na mambo ya settlement scheme ya Kinyua na title deeds za hawa wazee? Si tumekuja na mambo ya affordable housing na soko? Sasa mtasikiza hawa. A society hatuna maji. A society hakuna barabara. A society angalia stima ile iko. Tumeshikana na William Samoei Ruto anatupatia. Badala tuende kwa serikali tueleze kwetu, mwingine anakuja kutuambia vile tunafaa kukaa nje ya serikali. Hiyo shetani ishindwe, na nyinyi nawaomba sana watu wa Kibwezi, shikilieni MP yenu. Atongoi aya nĩmaelesya lelũ ũyũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa ta ũkwaĩlya ũkwati, o vamwe na kũvũthya ndambũka, ũtandĩthya, na kũvingũa myanya ya mawĩa kwa ekali ma vaa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, Mwinzi Mũvengei, ũla nĩ kivu wa Kavuvwani Mwingĩ, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ma Mwingĩ, na mũno ala methĩĩtwe na ũthatu meekĩa mbĩnĩ mwĩsilĩlw'a wa ũng'ei, na vala amwe moo methĩĩtwe maimavũa kĩtutumo, kũmowa na kũvĩvya mĩĩ yoo ĩtina wa ũkonw'a na syĩko sya ũng'ei. Mwinzi nĩwamenda ene nthĩ kũeka kwosa mĩao mokonĩ ĩtina wa mũndũũme ũmwe ũla ũnakonanaw'a na ũng'ei wa mbũi kũvũwa, kũawa na kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ala manaĩ na ũthatu kyumwanĩ kĩthelu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Aneenea ovisinĩ wake mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Chief Mũvengei nũkũweta ta kĩko kĩ ũtee nĩ mĩao kwa ene nthĩ kwĩthĩa makosa sheria mokonĩ moo. Nĩ ũkany'o kwa ene nthĩ. Vau twavika, tũikwenda andũ makwĩosea sheria mokonĩ kwĩsĩla ĩla ĩkwĩtwa mob injustice. Nĩtũnakũsĩĩe kũawa kwa mũndũ ũmwe ũnethĩĩtwe akwatĩkana na mbũi, na vala ũnethĩiwe avũwa kĩtutumo kũvikĩa esa kũawa na kũvĩvw'a mbee wa volisi ĩtavikĩte, mbee wa chief atavikĩte. Twenda syĩndũ sya mũthemba ũsu syĩsĩlwe katika authority. Ũkwĩsa kwĩthĩa nĩtwosa hatua kwa nzĩa ĩla yaĩle nĩ kana tũ accord disciplinary action. Nũneeneete nthĩ kũkũna ripoti isesenĩ sya volisi no kenda matambya ala maĩle ma kĩmĩao kwoswa. Kwa nzakame nĩ kĩnyume kya sheria sya Mbivilia, na nzakame ya mũndũ yamina kwĩtĩka nĩyĩthaa ĩkwete ala matiala mĩkosi. Kwa hivyo hiyo tumekataa kabisa. Tunasema hii maneno ya kuua, hata kama mtu amefanya nini, tuko pale kama machifu, kuna security dockets, iletwe kupitia kwa maofisi ya serikali, tuchukue ile hatua inalingana na katiba. Vala waweta ala namo methĩĩtwe makwĩkona na ũng'ei ta mekwosewa matambya mavyu ma kĩmĩao. Mimi nataka kutoa onyo kali. Tena hawa watu wenye wanaibaiba wanaleta high crime rate. Tafadhali ujue nyumba kumi na area managers na community policing wako pale na tumechunguza na tuko na record. Tafadhali kujeni kwa maofisi zetu, kama ni kusaidiana kutafuta kazi ama commitments yenye ita manage your financial background, tuende na hiyo. Lakini yule anapitanisha na kwenda na mashortcut ya kutafuta chenye atakula, huyo anaenda kinyume ya sheria na tutapambana na wewe. Kwa hivyo hiyo onyo kali sana kwa wale wanaleta high crime rate, watulize hiyo na watafute njia zingine. Mathikonĩ asu, ĩndĩ nĩnakwatie ripoti na mathiko. Sisi kama officers wa serikali wenye tuko pale kuensure safety of persons and their property. Kuna ripoti mingi zimepita kwa maofisi yetu, kama vile kwa mashule and any other institutions. Kuna ripoti ya kupomolewa kwa fence, vikingi zinapomolewa, zinatolewa vyuma, magari ikiwa parking inapomolewa, inatolewa mabetri. Kwa hivyo hao watu wa vyuma vyuma, hao watu, hatuoni maneno yaendelee vizuri, na tuko na list ya wale wanafanya hiyo maneno. Kwa hivyo tafadhali, kama wewe unahusika na kubomoa mafensi ya mashule, mafensi ya any other essential facilities, kutoa magari usiku, unapomoa, unatoa betri, tafadhali, hiyo kisa tumechukua hatua kali kuanzia saa hii, na ukipatikana huna bahati. Tunaokota hizo vitu zote, tunapeleka polisi na tunakufuata mpaka tunakushika, tunapeleka polisi. Hiyo ripoti imeenda over 75%, na sisi tumeanza hatua tayari. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ene nthĩ isionĩ sya Joska na mawĩthyũlũlũko mayo yu meĩkala na wia wa ũtandĩthya wa nyama sya mang'oi, ĩtina wa mavĩndĩ na mĩtwe ya mang'oi kwoneka nguumo wa ũsĩ wa Athi. Ũmwe wa ene nthĩ, ũla nĩ mũtumĩa wa kĩsio kĩĩ, aweta kana vethĩĩtwe na monyungunyĩsyo kuma kwĩ aĩthi ithekanĩ ila syĩ vakuvĩ na ũsĩ wa Athi. Na nũndũ kĩsio kĩĩ kĩthĩawa na andũ anini, vayaaĩsa ũmanyĩka ala matwaĩasya kĩko kĩĩ. Kwĩanana na mũtumĩa ũũ, nĩ kana nĩvatonyeka mang'oi asu mathĩnzawa nyama iketha ikuawa na kũtwawa isionĩ ingĩ. Aikũlya vethĩwe na ũkunĩkĩli mwĩanu kuma kwĩ silikalĩ ĩũlũ wa kĩko kĩĩ. Boni Mũtisya ena maũvoo. Ũnyuvi wa myako kana kũtũa kwa ene nthĩ isionĩ ithi na kwĩthĩwa ve na itheka nene ũtata w'o wathothe mũno kwĩthĩwa na syĩko itekũeleka ta ũthĩnzi mũkũne mũũngũ wa mang'oi ũla wonekaa kana ene nthĩ mesĩ ta ũendee na umĩla isionĩ syoo wĩ vu nguumo ũsĩ wa Athi. Ni kijiji hakina watu hata mtu. Kĩla mwene nthĩ ũmwe aelesya nĩ kana mona matialyo ma mang'oi sya ũthĩnzi. Zinachinjwa. Imaiweta kana ala matwaasya kĩko kĩĩ makuaa inyama na kũtia mavĩndĩ kana mĩtwe ya mang'oi isionĩ ithi, kĩndũ kĩla kĩtw'ĩkaa lĩu wa mbiti kana nyamũ ingĩ sya kĩthekanĩ. Pahali wakati mwingine, wakati wamekuja kuchinja, pahali wanaweka nini? Wanaweka hizo, wanachinjia na kuchukua nyama, wanaacha vichwa, wanachukua nyama. Na fisi wako wengi sana hapa. Ukiangalia pande hii ya chini, kuna mashimo mengi sana na kichaka pahali fisi wanaishi, na inakuanga ni rahisi sana, unakuta fisi amechukua kichwa, anapeleka makao yake, zinakulakula huko. So wakati wengine wanalishalisha mbuzi hapa, ng'ombe, kuna Masai hapa, na wengine wanalisha mifugo yao, ndio wanakutana na hizo vichwa ya punda na wanaripoti kwa administration. Yu nĩmenda maovisa ma volisi kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũsĩnwa ala methĩĩtwe maitwaĩsya syĩko sya ũthĩnzi wa mang'oi mena wia kana nĩvatonyeka vakaendeea na ũtwaĩwa syĩko ingĩ isionĩ syoo. Na kuna kwingine pia huko Mto Athi ambao haijajulikana exactly who does this na nyama inaelekea wapi. Quarries ndio zimesurround hii area, na people, I think, wale wanachinja hiyo mifugo wanatake advantage kwamba population sio kubwa na ni kichaka na watu hawaoni, na ni rahisi gari kufika hapa at the appropriate time na kuchukua mizigo yao kwenda at this area na labda kwingine, lakini hapa vile naona, I conclude kwamba ni vile tu mtu hawezi patikana hapa wakati wa usiku, So mnaelewa tu mambo mengi mabaya hufanyika usiku. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tothoni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya, twambe kũlika nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Yĩkũlĩtye, we wĩona nĩ kyaũ kĩũtuma Akenya mateyumĩlya kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya kula? We wĩona nĩ kyaũ kĩũtuma Akenya mateyumĩlya kwa wingĩ kwĩyĩandĩkĩthya kura? Tambĩlĩlya ngalĩkonĩ ya 23915, ve mũndũ aĩtye, Mũtongoi TV, Akenya aingĩ melea kwĩsũsya kura nĩkwĩthĩwa ona wakũna kula no ing'eawa. Eĩtwa Steve Ngungu e ngalĩkonĩ sya Mũsengo. Ũngĩ aĩtye kana eĩtwa Philip Mũlĩli wa Kalawanĩ, melea kwĩyandĩkĩthya nĩ kũlea kũmanya voter education, nĩkũlya kwĩthĩwe na civic education. Ũngĩ akasya kĩla kĩũtuma andũ aingĩ mateyumĩlya nũndũ IEBC yĩ kũasa na ene nthĩ, kwoou maete wandĩkĩthya vakuvĩ na ene nthĩ. Nĩ James K Lema kuma Katheka Village kũũya Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Na ĩndĩ nũseo kana nĩtwatũnga mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu, nĩtwĩtha tũendee na kwosa maũsũngĩo twauma ũthũmũonĩ. Ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithi mbaĩ ya ĩmĩ. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata. Lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe wĩthĩ, ũndũ kĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kwoou nyie nambĩĩie kũtwawa nĩ na 21. Arusi ya kelĩ nooka kũvanga kũtwawa nĩ na 26. Arusi ya katatũ nookie ũtwawa nĩ na 31. And today I'm 60 plus. Ya kwamba msichana haoleki, na yeyote atajaribu kumuoa atakufa. Kwoou Ngai ndaĩ alea kwĩka kyama at the third time, nĩ kana vinya wake woneke. Aya, arusi ya kelĩ. Mũtumĩa akwie 2 days to wedding. One day. One day to wedding. Ĩĩ, akwie on a Friday. Yu wesa kwĩthĩa kĩu nĩkyachanganya andũ. Na ina kwĩtwa masyĩtwa mwĩtu, ne, na ala etu ma mũio. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 6 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 8 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 9 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 10 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 11 twĩ Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda Motha Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masaku, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya. Vaa nĩ Mũtongoi TV na nĩnaũthokya. Minista mũvĩanĩ wa mathaũ Salim Mvurya nĩwaumbũla kana waki wa kĩwanza kya Ithookwe Stadium kĩla kĩ kauntinĩ ya Kitui wĩ kĩlungu kya 96 ĩũlũ wa 100 nĩ kenda ũthele. Aiweta kĩwanza kĩĩ kĩkanenganwe kwĩ komitii ĩla ĩkũvangĩthya sikũkũ ya Mashujaa kyumwanĩ kyũkĩte. Aineena kavindanĩ kala watambũkaa kũthũima ũndũ ũthũkũmi ũendee kĩwanzanĩ kĩu, minista ũyũ nĩwaĩkĩĩthya kana wĩa ũla ũtialĩte nũkũminũkĩlĩĩlw'a kyumwanĩ kĩĩ. Maũtanu ma sikũkũ ya Mashujaa makatwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kĩĩ matukũ 20 mwainĩ ũũ na kũtongoew'a nĩ President William Ruto. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kĩwanza kya Ithookwe Stadium yu kĩ kĩwango kya 90 ĩũlũ wa 100 kũthela, vala ũũmbũlwa nĩ minista mũvĩanĩ wa mathaũ silikalĩnĩ nene, Salim Mvurya, kavindanĩ kala wavika vo kũthũima waki wa kĩwanza kĩu mbee wa kũkĩnengane kwĩ komitii ya kũvangĩa syathĩ sya silikalĩ nene, no kana kũvangĩa sikũkũ ya Mashujaa mwainĩ ũũ. Tumeweza kutembea na tumefanya ukaguzi wa ile kazi ambayo inaendelea, na sote kwa pamoja tumeridhika kwamba kazi hii inaendelea vizuri, isipokuwa kuna sehemu chache ambayo inahitaji tena kuwekwa speed ama kuwekwa kasi. Kwa hivyo kazi hii sisi tumefurahia, tumetosheka na vile inavyoendelea na iko asilimia 96. Mvurya eva nĩũkũnengane kĩwanza kĩĩ kwĩ komitii ĩsu, ĩndĩ ĩla wavika vaa ethĩa ve amwe ma mawĩa matavikĩte na kũthela, vala waumya mwamũlo maminũkĩlw'e twĩvikĩa wiki twathi no kana asyokethye vaa na kũnengane kĩwanza kĩĩ kwĩ komitii ĩsu ya kũvangĩa syathĩ sya silikalĩ. Na leo hii tunataka pia kusema hivi, kuna kazi nyingine ambayo tumepeana maagizo iweze kufanyika ndani ya wiki moja, na kazi hiyo ni ya kuweka sengenge ya mawe ambayo itakuwa mita 885 kuzungusha ili iweze kukamilika. Tumepeana maagizo pia kwa shirika la KURA, nao vile vile waweze kukamilisha kuweka lami barabara ile ambayo inafungamana na uwanja huu wa Mashujaa ambao tutautumia tarehe 20. Kwa hivyo hayo maagizo tumesema kwamba kandarasi ambao wanahusika waweze kukamilisha hizo sehemu ile ya sengenge ya mawe mita 885, na hiyo barabara ya lami na malango ya kuingilia hapa yakamilishwe. Kwa hivyo siku ya Jumanne tutarudi tena ili pamoja na kamati ya sherehe tuweze kuwakabidhi rasmi, ili waweze sasa kuanza kutumia hii kiwanja. Ũneeni wake nũkwatwa mbau nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Raymond Omolo, vamwe na mũnyanyae wa indo, Jonathan Mweke, vala maweta kĩwanza kĩĩ kĩkatethya kaunti ya Kitui kwa ũnene kwĩsĩla kwĩkĩa syathĩ na kũkĩlya inengo sya mathaũ vala menda ene nthĩ namo kũvika nthĩnĩ wa kyathĩ kya Mashujaa. So, ningependa tu nihimize viongozi na wakaaji wa Kitui pamoja na Wakenya wote that ikifika tarehe 20, sisi wote tukuje kwa hii sherehe kubwa itakuwa inakuwa hosted hapa Kitui. I just want to appreciate the support and the collaboration that we have had with the county government of Kitui, the leadership, the CECs. We've had weekly engagements through the technical teams to ensure that we have a proper national celebrations. Nĩenda kũmũkũlya kwa ndaĩa mumalũke kwa wingĩ mũno vyũ, kaa tũsherekee nesa Mashujaa Day ĩno yũkĩte. Kenya yonthe, serikali yonthe ya Kenya ĩkeethĩwa Kitui kwambĩĩa taliki 13, next Monday. Aa mathokya kĩwanzanĩ kĩĩ nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe. Tunataka kufanya kama gavana wa Kitui County ni kuwaeleza watu wetu sherehe zitakuweko. Kujeni kwa wingi ili tusherekee na Wakenya wale wengine. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũlati wa Affordable Housing Wote wĩkwatĩwa kũthela mwaka twathi, vala yu ũwetwa tũvikĩte kĩlungu kya 60 ĩũlũ wa yĩana. Nyũmba 950 nĩsyo siendee na kwakwa mũlatinĩ wĩ mwanya wa Affordable Housing kauntinĩ ya Makueni. Ndambũkanĩ yake mũlatinĩ ũyũ, Mũwandu Teresia Mbaika nĩwĩkĩĩthisye kana ũũ nĩ mũlati ũmwe na ũla Mũsumbĩ William Ruto nthĩnĩ wa ndambũka yake Makueni ũkwĩthĩwa aikunĩkĩla. Caleb Kyalo na maũvoo. Wote, mradi wa affordable housing. Vaa waki ũkĩendeea kĩla mũthenya, units sya nyũmba ila nĩ bedsitter, one bedroom na two bedroom, 950 ikwĩkwatĩwa kũthela mwaka tũendete, o yu syĩ kĩlungunĩ kya 60 ĩũlũ wa yĩana kũthela. Ndambũkanĩ yake mũradi ũũ, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũkui wa kĩseve Teresia Mbaika akĩweta kana ũũ nĩ ũmwe wa mũradi mũnene Makueni ũla ũvĩndũa mĩkalĩle ya ene nthĩ ma Makueni na kũkĩlya ũkwati wa mũsyĩ wa Wote na mawĩthyũlũlũko. Na yĩĩ kĩthi ũchange maũndũ ma ũkwati kũũ kwitũ Makueni, nũndũ thooa sya nyũmba syĩtũtheea, nũndũ nyũmba mbingĩ andũ mayĩthĩa meĩva mbesa nini, na metialĩlwa ila mbesa manaĩva iitheea, na pia mayĩkala vandũ vatheu, vandũ kũseo kwa kũelea syana, kũsomethesya syana. Ve na sukulu wĩ vaya wa syana nini, ve na nduka syĩ vaa sya kũũa o syĩndũ o vaa, na Ilovi kũyĩkala wou, Ilovi yitũ yĩtũyetie vaa. PS Mbaika o ta ũu akĩweta mĩradi ĩla silikalĩ ya katĩ yĩendeesye vaa Makueni, wĩvo mũradi mũnene wa lelũ wa ũkĩa kũthi Emali, na ũla wambĩlĩlya wa phase ya mbee wa kuma Emali kũvika Matilikũ wavingũwa kwĩ ũmũnthĩ, na kuma ũkĩa kũvika Kyuasĩnĩ ũkekĩwa mbajetinĩ ya mwaka ũũ, na ĩndĩ mũradi mũnene wa silanga wa Thwake. Nĩwathingĩlĩĩla kana ndambũka ya Mũsumbĩ Ruto Makueni ĩketha yĩ ya kũthoima ũndũ mĩradi ĩno yĩendeeye. Ĩĩ project ũkwĩthĩa yĩendeeye. Lelũ wa Emali ũkĩa wĩkwambĩĩa, already contractor under mobilizing yĩendee site. Na syĩndũ ingĩ mbingĩ, president ũkaĩthĩa maũndũ make maendeeye, na ĩndĩ ila ingĩ nĩ ũkũtũetee. Thwake twaisye tũyĩkala twĩneenea ũlũ wona, na Thwake nĩ kũthela. Konza yĩendeeye nesa. Ũkĩa Kyuasĩnĩ na Kyambeke, ila ĩkwatene na Emali ũkĩa yĩna budget ya mwaka ũũ. Na maũndũ angĩ maingĩ, masoko maendeeye, you know, masoko, hostels, twauma TTI, mena project ya 340 bed capacity, yĩna mbesa already awarded, contractor ũkũka kũkũna. Ũũ president endaetete, enda okĩte ũconfirm kana wĩa ũendeeye, nũndũ wĩa nĩũendeeye. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. So, Dr. Nina ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon Mutisya. Twĩambĩa mavoni kana timu wa mvila wa maaũ wa Harambee Stars mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwatambũka nthĩ ya Burundi kũthaũka ĩthaũ ya kũsyĩma tikiti wa kũthi kĩkombenĩ kya nthĩ nima kya FIFA World Cup. Aineena na andĩki ma maũvoo, kocha wa Harambee Stars Benni McCarthy nĩwaelesya wĩkwatyo wake mũnene wa timu wake wa Harambee Stars kwĩka nesa nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩĩ, ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ Captain Michael Olunga, o tondũ Daniel Nzomo ũkũtũelesya nthĩnĩ wa ĩlivoti. Barabara kabisa, timu wa kanyitha na mũvĩla wa maaũ ngalĩkonĩ ivĩsĩ Harambee Stars kwĩ mũthenya watambũrũka mũsyĩnĩ wa Bujumbura nthĩ ya Burundi kwondũ wa kũthaũka ĩthaũ ya kũsyĩma mwanya kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombe kya nthĩ nima FIFA World Cup mwakanĩ ũkĩte 2026. Aineena mbee wa kũtambũrũka mũsyĩnĩ wa Bujumbura nthĩ ya Burundi, kapteni wa timu ya Harambee Stars Michael Engineer Olunga nĩwaweta kana nĩmathũmanĩtye ũndũ maĩlĩte kwalekethya mosũngĩo ma kwendeesya. Another opportunity ya kwenda kucheza away. We've been playing most of our games on home soil, and we've had a good support from the fans, and the Kenyans really showed massive support for the national team. So now it's another opportunity to go and test ourselves outside the country and see how we can perform when we are playing also outside the country. But I believe it's another opportunity also still to rebuild the squad, to get exposure, you know, at this level, because the fixtures for us, they are dead rubber clashes, but we still want to have a positive impact on the last two games. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ kocha mũnene wa timu yu wa Harambee Stars, Benni McCarthy. It's World Cup qualifiers. It's an opportunity for us to try and collect maximum points, but we know what's at stake as well, and we know that it's us going into the Lions' Den, because for Ivory Coast, a win would definitely secure them automatic qualification for the World Cup. But yeah, we're not here to do favors for anyone. So for us, we go in there to play a match against a team that we want to win. We want to earn 3 points, and that's our task, our objective. And for us to lose, we have to lose to a team that we knew we had no opportunities, no possibilities of winning the game. That's the only way. Valilikano Stars ĩkathaũka na nthĩ ya Burundi wakana ũyũ matukũ 9 mbee wa kũtambũrũka mũsyĩnĩ wa Abidjan nthĩ ya Ivory Coast. Kũthaũka na nthĩ ĩsu ya Ivory Coast kwĩ matukũ 14 ma mwei ũyũ wa 10 nthĩnĩ wa ĩthaũnĩ yoo ya mũthya kĩkundinĩ kyo kya F. Ndilivoti Mũtongoi Mathaũnĩ mbete Daniel Nzomo bwana iwa kambeta mwene kyo mwene kĩwanza. Tĩtena na livoti ĩsu ya Daniel Nzomo, tũsonge na mbee nĩ kana kĩlavu kya Bidco United nĩkĩendeesye mũkondo wa maũsũngĩo maseo nthĩnĩ wa ligi nene ya mũvila wa maaũ vaa nthĩ ya Kenya, FKF Premier League, kwa kũtandĩka timu wa Nairobi United mbao 1 kwa vathei, ĩthaũ yĩla ĩthaũkiwe kĩwanzanĩ kya Saint Sebastian Stadium. Aa nĩ maũneeni ma makocha elĩ, mũndũ wĩ Anthony Ahulia wa kĩlavu kya Bidco na kocha Nicholas Moyoti wa kĩlavu kya Naiboys. Tumepata nafasi zetu, hatukufunga, so unaweza tu kumcongratulate opponent, lakini I think in terms of attacking ndo wenyewe tumelack leo kidogo, but overall play nadhani vijana wangu wamejisukuma, hata walipokuwa chini wameendelea kujisukuma mpaka dakika ya mwisho, na nawashukuru sana. Timu iko vibaya, timu iko vizuri. Tuna progress poa na the young guys wenye tumeleta pia wanafanya kazi poa sana. Of course tunataka tuondoke hiyo mambo ya relegation mapema sana, alafu tuone vile msimu utakuwa. Yetu ni tujaribu tu tushinde kila mechi, kila mechi yenye iko mbele yetu tushinde, alafu tuone baada ya msimu tutakuwa wapi kwenye jedwali. Na mũthya nĩ kana timu sya ĩlembeta ya Africa nĩsyĩkwatie myanya kũthaũka nthĩnĩ wa laundi ya 16 ya mathaũ ala maendee ma kĩkombe kya FIFA World Cup kwa athaũki ala mena ĩtheo wa myaka 20, mathaũ ala matwaĩwe nthĩ ya Chile.